kaki. La jale tatunggang tatunggi mencari piti. Nyoba elo membali narkoba tiyo hari. Apa bana untungnya narkoba nan mapakai. Kalau mak bana tapi sudah tu hidup marasai. Labi cie-cie haratonyo nan tagadai. Bilo tipu sakau jadi rang mal yang tangga balai. Ala dirantang tali cinta cuba dirantang. Namun tali cinta onde mak bapilin juo. Sasudah kaleng kuncang kini nan ambo goyang. Kini ambo cuba mencabui angko patamo. Nan halimata sabui kadinan palyang kame. Muko bajirawe gigi lapan wadek kawe. Koknyo sadang galak bantok kudo nan marenge. 50 ampe hobinya malompe-lompe. Masari nam tadanga urang pandai mau be. La jale kaki sakit kapalo nanyo ese. Kok minta syaratnya harus 60 ampe. Kok nak cukup syarat banyak kibat tambah bare. Susana terkena artis top dari kumpulan. Sajak dah lagu tapasonya manggale bakwan. Acok marong di jalan ampe puluh alapan. Cabui atau goyang kini tak salah dek tuan. Sudah kalengnya kini ko ambo kuncang. Dicabui angko untung manang urang nan coki. Sajak urang Medan kinilah pandai batanam. Sampai-sampai buah salahnya indak baince. Dan sampai dimakan buah 86. Bisa-bisa gigi awak tangga cie-cie. Anak urang bawahnya pandai bagu dolimo. Ruponan sai ko kudonya nak talok taga. 75 gabung sagu dimakannya. Bekola bajalan barango sajola sasar. Tak banyak talat tak sajadah di rumah saji. Namun indah bara urang nan pai sumbayang. Tak bilo-bilo sajadah tu dimakan manci. 27 lah banyak iman urang nan kurang. Badan tondang tengah malam ombak sailan. Latak kaji katong kini nang sadang mahajan. Lansota panca talua 89. Sampai katong rabah nak taluk